Selâm aleyküm, efirde haberler, studiyada men, Fatime Seydametova, çalışam ve şimdiki daqqağa böyle malümat. RIA Novosti Ukraina portalınıñ reberi Kirill Vışinskiy apisten azat etildi. Yermay ve gaz istisalı saasınıñ hadimlerini olarnıñ zenaat bayramınen hayırladılar. Keskin içtimaiy suallerni bugün Qırım grajdanları Devlet Duma mebusı Ruslan Balbekke seslendirdiler. Qırım ilk sefer Halqara klassik muzıka festivalini qabul etti. RIA Novosti Ukraina portalınıñ reberi Kirill Vışinskiy apsten azat etildi. Jurnalist Ukrainada 2018 seneniñ mayıs ayında devletke hıyanetlik yapıluvda qabaatlanğan edi. Bir yıl ve üç ay apste bulundı. Kiyev mahkemesi agentlikniñ baş muarririne tayinlengen cezanı deñiştirdi. Sergey Aksönovnıñ fikirine köre, Kiyev mahkemesiniñ qararı Rusiye ve Ukraina arasında munasebetler erleştirilüvinde müim, amma tek birinci adımdır. Kirill Vışinskiy içün candan quvanam, bugün o apsten azat etildi. O, Poroşenko nizamınıñ esiri edi, demek mümkün. Ondan soñ aynı yönelişte başqa adımlar olacağına ümüt etemiz. Şu cümleden, Kirill Vışinskiyniñ tolu şekilde azat etilüvi ve qanunsız aps etilüvinde qabaatlı olğanlarnıñ cezalanuvı. Aqmescit muzıkal teatrinde yermay ve gaz istisalınıñ yüzden ziyade hadimini taqdirlediler. Qırım işçilerini zenaat bayramınen cumhuriyetimizniñ yolbaşçısı hayırladı. Na samom dele za pât let vot vklad, kotorıy vnesli sotrudniki predpriyatiy Çernomorneftegazа, Krımgazsetey v razvitiye Respubliki Krım, poverte, kolosalnıy i neotsenimıy. No vot stabilnost naşa energetiçeskaya vot vo mnogom byla obespeçena blagodarâ vaşey samootverjennıy rabote. Beş yıl devamında Çernomorneftegaz ve Krımgazseti müessiseleriniñ hadimleri 300 biñden ziyade gaz ağlarını keçirdiler. Gazğa qoşulmaq içün nevbette daa 100 mesken yer tura. Nadejda Pşeniçnikova bu saada 20 yıl devamında çalışa. Bugün onı teşekkürnamenen taqdirlediler. Bu iş qıyın ve mesül, dey qadın. V naşı zadaçı vhodit bezavariynaya, besperebойная podaça gaza. Kontrolörı načinayut svoy kontrol, obespeçivayut nadobnost v lübıh voprosah, v informatsionıh, a takje mı dovodim svedeniya, kotorıh nujdayutsa naşı potrebitelâ. Dalее mı osushchestvlâem kontrol o pravilnosti provedenıh platejey. Yaqarlıq ve energetika veziri Vadim Belik yermay ve gaz istisalınıñ hadimlerini medaller, yarlıq ve saatlarnen mukâfatladı. Veliçayşuyu polzu, kotoruyu mojno izvleç iz jizni, eto potratit dannuyu jizn na delo, kotoroe nas perejivet. Poetomu spasibo vam ogromnoe za vernost dolgu, za samootverjennost, za professionalizm, nizkiy vam poklon. Mesken-kommunal hocalığı, topraq meseleleri ve propiska ile problemler, bu Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek keçirgen grajdanlar qabulında eñ esas mevzular oldı. Beş yıl evelsi Ukraina akimiyeti topraq damartıları reyestrinden Qırımnı çıqardılar. Şimdi topraq meseleleriniñ çoqusı tamam bunen bağlı, dep qayd etti parlamentariy. Bunen beraber Yaltada yerleşken Zvözdoçka adlı yataqhaneniñ problemleri seslendirildi. Binada yaşamağan sakinlerniñ qanunsız qayd etilüvi devam etmekte. Ruslan Balbek epsi suallerni öz nezaretine aldı. Люди stolknulis s množestvom problem, kogda razrešit ih bez sudebnogo vmešatelstva, nu, praktičeski nevozmojno. Každaya problema, eto otdelnaya sudba čeloveka, i naša zadača, to est maksimalno v koročajšie sroki i spravedlivo spravitsâ s každoj etoj problemoj. Aluştada Körbekül köyünde yerleşken yataqhane kanalizatsiyasınıñ qurucılığına 8 million ruble ayırıldı. Bu Devlet milletlerara komitetiniñ reis muavini Elmar Mambetov yerli sakinlernen körüşken vaqıt belli oldı. Bundan ğayrı olar Şuma ve Uskut köylerini ziyaret ettiler. Neticeler aqqında Sultane Seytakayeva tarif ete. Вот заходишь и реально, вот заходишь просто как в пещеру какую-то, которую боишься что-то. Вот, вот, все, это ежедневно все сыпется, падает. Körbek köyünde yerleşken yataqhaneniñ sakinleri Devlet milletlerara komitetiniñ reis muavinine Elmar Mambetovğa şikâyet eteler. Binanıñ divarları çatlay, vanna odaları ise qullanılmay. Вы знаете, два раза потолок падал, просто падал, а наверху ничего нету тяжелого. Ночью, среди ночи падает вот такая штукатурка сама по себе. Там никто не пляшет. 30 yıldan berli adamlar şaraitsiz yaşaylar, gaz yoq, suv ise grafik boyunca berile. İnsanlar mında kapital işler keçirmekni talap eteler. Ни холодной, ни горячей воды, ни, ни газа, ничего такого нет. Воду в летний период разве дают это по графику? Tek 2016 yılda mında dam deñiştirildi, binanıñ ög tarafı tamir etildi. Şimdi kanalizatsiya qurula. Bu maqsatlarğa 8 million ruble ayırıldı. Mında em de kapital tamir işler keçirmege planlaştıralar. Amma bunıñ içün insanlar çoq kvartiralı evniñ statusını yataqhane statusına deñiştirmek kerekler. На сегодня администрация разработала проектную документацию по капитальному ремонту жилого здания. Общая сметная стоимость порядка 28 миллионов рублей. И мы по решению жителей при наличии статуса общежития будем планировать в рамках наших республиканских программ финансирование данного объекта. Bu ise endi Yuqarı Şuma köyü. Mında 100 aile merkeziy suv teminatı olmağan alda yaşaylar. Evlerge suv ağından bu şlanglar yardımınen tüşe. Olar ise soqaqlarda yatalar, qışta ise buzlap qalalar. И начиная оттуда, так чайниками идут, поливают, когда они замерзают, у них эта труба. И только после этого появляется вода. Daa 2003 senesi mında suv ağlarını keçirdiler, amma işletmediler. Elmar Mambetov Voda Krıma müessisesiniñ mütehassıslarına mında teftiş keçirmege ve yaqın vaqıtta suv teminatına qoşmağa avale berdi. Главный инженер Воды Крыма должен передать полностью информацию, что тут сюда нужно, сколько задвижек, сколько труб, какой объем работ здесь нужен. Если объем работ будет э, незначительный, то в этом году обещают все сделать. Uskut köyünde ise 80 yaşlı Uzeir Sahtu Elmar Mambetovnen kiçik evçikni baqıp çıqalar. Erkek tezden tamam mında köçecek. Заштукатурить, стяжку, по, он говорит, положат. Uzeir Sahtu yardım sorap Devlet milletlerara komitetine muracaat etti. Onıñ öz evi yoq. Nefaqası bütünley kiralıq evine kete. Endi er kişiniñ vaqtınca evi bar. Сегодня он находится в невыносимых условиях, он живет у абсолютно чужих людей, и нужно было оказать содействие. Совместно с администрацией города Алушты отработали, поэтому сейчас силами общественности уже прописали в одном из э, домовладений на территории муниципального образования. Человек сейчас поставлен уже на квартучет. Cemaatçılar ve faal sakinler binada kapital tamir işlerini becermege, elektrik ve suv ağını keçirmege söz berdiler. Uzaq ömürler size cümlenize, raatsızlandırdığıñız içün meni, içün beni. Başqa endi yapıp becersek bir episini elbet çağırtırım men sizni. Çoq sağ На кофе. Sultaniye Stakayeva, Vitaliy Golubev. Millet içün. Kezlevge yaqın Yalı Moynaq köyünde Yunarmiya smenası qapatıldı. Tantanalı tedbirde bütün Qırımdan Yunarmiya areketiniñ 250-den ziyade azası iştirak etti. Smena ketişatında yaşlar Rusiyeniñ arbiy tarihını ögrendiler, silâ toplamaqta idman ettiler ve başqa azırlıqlarnen oğraştılar. Больше всего нравились мероприятия, различные квесты, выступления, потому что это просто незабываемое ощущение. Smena qapaluvı merasiminde memurlar ve parlamentariy iştirak ettiler. Olar komanda yarışlarından soñ eñ yahşı otrâdnı mukâfatladılar. Pnevmatik silâdan atuv boyunca eñ küçlülerni de qayd ettiler. Я хочу пожелать вам новых успехов в учебе, спорте. Я не сомневаюсь ни секунды, что в ближайшем будущем наша великая Родина будет гордиться вашими успехами. 300-den ziyade içtimaiy ceetten müim obyektni 2021 senegece internetke qoşacaqlar. Olar arasında bala bağça ve mektepler, feldşer-banay noqtalar, polis, yanğın ve saylav bölükleri ve ilâhre. Böyle añlaşma Qırımnıñ içki siyaset, malümat ve bağ vezirligi ve tış hızmetçi teşkilât arasında imzalandı. İnternet üç basamaqta keçirilecek, olardan birincisi 2019 senege planlaştırıla. Bu vaqıtta 80-den ziyade obyekt internetke qoşulacaq. Сегодня мы э, подписали этот план, и я думаю, уже, как я уже говорил, с, со следующей недели это позволит э, Миранде Медиа приступить к этим работам. Yaltadaki bala poliklinikası öz binasınıñ rekonstruktsiyasına millionğa yaqın ruble masraf etti. Foros köyünde ise yarım yıl içinde ambulatoriyanıñ eki bölügi yıqtırıldı ve ğayrıdan tiklenildi. Buña Qırımnıñ inkişafı boyunca fond para ayırdı. Bu aqta teşkerüv devamında Yalta şeer memuriyetiniñ yolbaşçısı Aleksey Çelpanov haber etti. Tamir işleriniñ keyfiyetini şeer baş ekimi Vladimir Savelyevnen beraber teşkerdiler. Были приобретено оборудование стоматологическое, терапевтическое, есть кабинет для стерилизации, то есть все необходимые условия для того, чтобы даже есть несколько палат для пациентов дневного стационара. Самое главное, что мы не остановили ни один день работу прием больных. Сначала работало одно крыло в стесненных условиях, они сделали одно, потом переехали, сделали второе. Фактически это и так бы они быстрее бы еще сделали, если бы мы полно нам некуда было уйти отсюда. Шикарная, э, лучшая, я считаю, амбулатория в Крыму, наверное, сейчас, одна из лучших. Bugün Qırım Cumhuriyetinde Paranen temin etüv fondu öz birinci yubileyini qayd ete. Mikrokredit şirketini hayırlamaq içün akimiyet vekilleri, iş adamları ve biznesmenler toplandılar. Beş yıl devamında fond yahşı neticeler kösterdi, 700-den ziyade mikrokredit berildi, bu ise bir milliard 200 million ruble. Это микрозаймы до 3 до 5 миллионов. На развитие бизнеса в основном берутся такие вот первые суммы. Некоторые получают их повторно, но самое главное, что это механизм, который помогает предпринимателям развиваться, либо начинать свое дело, либо развиваться постепенно. Дальше они уже, когда вырастают, им нужны будут суммы уже больше, они уже э, пользуются кредитными э, механизмами банковской системы. Qırım Cumhuriyeti Yedi Quyu rayonınıñ mahkemesi Fevzi Sagancını Ukraina territoriyasında qanunsız silâlı şekillenüv faaliyetinde iştirak etüvde qabaatlı dep tanıdı. Oña nisbeten on yarım yılğa azatlıqtan marum etilüv cezası tayinlendi. Bu aqta Qırım ve Aqyar boyunca Federal havfsızlıq hızmetinde haber etile. Yaltada çağına yetmegen eki ösmür belgisiz ğayıp oldı. Matvey Kuşnarenko ve Denis Miheyev ağa-qardaşını polis hadimleri qıdıralar. Avgustnıñ 25-inde oğlanlar evden çıqıp, Koreys plâjına yol aldılar ve alâ da qaytmadılar. Olarnen bağ yoq, ne yerde olğanları belli degil. Ğayıp olğanlarnıñ fotoresimler ekranlarıñızda kösterile. Eger bir de bir malümat bilseñiz, şimdi kösterilgen nomeralarğa telefon açıp, haber etmege rica etemiz. Bizim muarririyetimizge yardım sorap Oksana Limarenko muracaat etti. Aqmescit rayonında Yañı Sarabuz köyünde avgustnıñ 24 künü onıñ evi bütünley yandı. Şimdi çoq balalı qoranta soylarınıñ evinde yaşamağa mecbur. Bu aileniñ ağır taqdiri aqta nevbetteki levhamız. Из окно с этой проводки, а поскольку шкафы стояли здесь вот возле двери два больших, то есть пошло гореть уже камин. Oksana Limarenko Yañı Sarabuz köyünde yerleşken evniñ elektrik tellerini köstere. Qasqadan qapalma sebebinden yanğın başladı. Qaza avgustnıñ 24 künü saba saat sekizde yüz berdi. Вышли все на улицу, увидели сильное задымление. Дети на данный момент были на улице. И как бы там начали вызывать пожарную службу. Yanğınnı qısqa vaqıt söndürdiler, amma vesiqalar, mebel ve başqa şeyler yanıp yetiştirdi. Tütünden divarlar episi qap-qara, pencereler çatlaq, tavan eşile. Bu evde yaşamaqnıñ çaresi yoq. Şimdi çoqbalalı qoranta soy-soplarınıñ evinde yaşay. Bu qadınnıñ sekiz balası bar, qocası vefat etti. Qorantanıñ keliri az, onıñ içün tazminat alıp kün keçireler. Para yetişmegeni sebebinden eski elektrik tellerini deñiştirip olmay ediler. На крыше рубероид, еще ж дом старый, там под шифером рубероид. Если бы он загорелся, сгорело бы все. Даже МЧС сказали, если бы загорелся рубероид, там уже здесь оставалось бы тушить просто коробку от дома. Тушить было бы уже просто нечего. Ev saibesi evni tamir etip başladı. Şimdi dam ve pencerelerni deñiştirmek, divarlarnı sılamaq içün para yetişmey. Buña 200 biñ ruble kerek. İstegen qadar yardım ete bilesiz. Ekranlarıñızda körgen bank kartasına para keçirmek mümkün. Elmaz Ablakimova, Diana Bikmambetova, Eldar Zaitov. Millet içün. Yaltada klassik muzıka halqara festivali başlandı. Qırımda Dialog Klassika adlı muzıkal tedbir ilk sefer keçe. Rusiye ve Koreya Cumhuriyeti arasında diplomatik munasebetlerniñ 30 yıllığı şerefine festivalni Cenübiy Koreyadan virtuozlar ziyaret ettiler. Klassik avalarnı bizim mühbirimiz Elmaz Ablakimova diñledi ve mevzunı devam ete. Premyera Livadiya saraynıñ beyaz salonında Qırımnıñ kamera orkestri Koreys Puasan avasını icra ete. Böyle şekilde Yaltada klassik muzıka icra etilüv halqara festivali başlana. Eki alt, violonçel ve kemaneler, fortepiano ögünde Seuldan istidatlı balalar içün Koreys universitetiniñ professorı So Dong Hyon. Çi In Son bestekâr. O, Cenübiy Koreyanıñ Puasan adlı port şeerinde doğdı. Tamam tuvğan şeer qadınğa böyle eser yaratmağa ilham berdi. Qırımda o ilk sefer buluna ve tamam bu yerde öz eserini taqdim etmege qarar aldı. Siziñ muzıkañız teren teessüratlar qaldıra. Annanıñ sesi pek küçlü ve hoş. Men Rusiyege dörtünci kere kelem, Qırımda ise birinci sefer bulunam. Yalta ve Livadiya sarayı maña Avropanı añdıra, qızlar ise yunanlarğa oşay. Bir zalda koreys bestekârlarınıñ eserleri ve klassik muzıkanıñ meşur kompozitsiyaları. Bu rusiyeli iştirakçi Anna Gluşko, Qırım yırcısı Alâbyevniñ Solovey eseri icra etti. Cenübiy Koreyadan kelgen musafirler onı pek begendiler. I've been in Russia for. Puasan şeeri deñiz yalısında yerleşe. O deñizniñ dalğaları maña bu nağmelerni yaratmağa ilham berdi. Kereys ananeviy vezinler eserniñ ortasında başlana, soñunda ise glissando. Festivalniñ programması boyunca muzıkal master-klasslar keçirile, Qırımnıñ yaş muzıkantlarını diñlenile. Mermer qobalarda nevbetteki kontsert endi bugün keçecek. Soñra virtuozlar Kefeni ziyaret etecekler. Final gala-kontsert Aqmescitte Çaykovskiy adına muzıkal oquv yurtunıñ zalında keçecek. Elmaz Ablakimova, Rafael Vahidov, Millet içün. Şimdiki daqqağa bu episi haberler. Kelecek yayınımıznı 21 buçuqta qaçırmañız. Hayırlı aqşamlar.